Спорт уявӗ уҫӑлнӑ вӑхӑтри чаплӑ пулӑм тӗлне Чӑваш Енре пурӑнакансем тата хӑнасем валли кӗтменлӗх чылай хатӗрленӗ. Халӗ шӑпах уяв умӗнхи репетицисем иртеҫҫӗ. Чаплӑ ташӑсем, акробатика кӑткӑс хусканӑвӗсем. Ҫакна йӑлтах спорт уявне уҫӑлнӑ вӑхӑтри чаплӑ пулӑма килнӗ пин-пин ҫын курма пултарать. Концерт программине хутшӑнакан 300 ытла ача-пӑча уява килнӗ хӑнасене вут-ҫулӑм пек тапса тӑракан вӑй-хӑват тата хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Спорт мероприятине вӗсем темиҫе уйӑх каяллах хатӗрленме пуҫланӑ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем, волонтерсем, спортсменсем ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Мероприяти йӗркелӳҫисем юлашки икӗ эрне чи йывӑр пулнине палӑртаҫҫӗ. Мӗнпур ӗҫе пӗр чӑмӑра пухасси пӗрре те ҫӑмӑл мар. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсен хушшинчи Европа чемпионачӗ уҫӑлнӑ вӑхӑтри чаплӑ пулӑма Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артистине Людмила Байковӑна чӗннӗ. Уяв пурне те килӗштӗр тесен тӑрӑшса ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа та концерт йӗркелӳҫисем спорт уявне кунӗн-ҫӗрӗн хатӗрленеҫҫӗ. Спорт уявӗ ҫӗртмен 19-мӗшӗнче каҫхи 20 сехетре уҫӑлать. Ӑна пирӗн Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче те туллин курма пулать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Александр Петров.